siemanko. Spoko, czytaj zasady. Mam czytać zasady? Chyba się coś posrało. Sam czytaj, nic nie chcę. Ja się chowam, bo się wstydzę. Co ty no? Bo się chowam. No czytaj. Oto mapa Escape by Amazon 4.6. Zakaz stawiania bloków. Zakaz cheatowania. Co to odwalasz? Można niszczyć tylko śnieg. Graj na easy. Mapa na jedną lub dwie osoby. Życzę miłej gry. Dobra, dawaj. Chodź no. Co mam zrobić? Otworzyć skrzynkę mogę? No, bierz złote jabłko. No to już kliknąłem, tylko że się nie otwiera. Poczekaj chwilę. Poczekaj, albo idę bez złotych jabłek. To co, jak robimy? Weź. Mam wziąć? Ja, dobra, chodź. Dobra. Otwieraj. Skrzynkę. Znaczy to. O. To mi się laguje strasznie. Aha. Bawisz się w Jezusa. Dobra. Poczekaj chwilę. Może mi się zaraz odlaguje. O, dobra, skrzynka mi się dopiero otworzyła. A gdzie ty jesteś tak w ogóle? Na dole. Spadłem. Chodzisz tu na dole? Bo tutaj się pod tobą pistony otworzyły, jakbyś nie wiedział. No lol. Dobra. Mam złote jabłka. Przyjdę. Poczekaj. Widzisz mnie dobrze? No widzę cię, widzę cię. Zapamiętasz ten kod? Nie laguje się. 4, 5. Czekaj, zapiszę dla pewności. 4, 5, 6, 2. Dobra, zapisany? No to chodź. Come on, baby. No co ty odwalasz? Co tu pisze? Znajdź perły. Bo tutaj te szlajmy tu są. Niezłe. Weź tutaj tą skrzynkę. Tutaj jest niezła niespodzianka. O. Fajnie. Trzy. Dobra? Albo to jest 1, 5, 2. Znajdź perły. Ale jak mamy znaleźć perły? Mamy to przeskoczyć? Nie, tak. Trzeci można zapisywać. Spoko. No to dobra, to czekaj. No. Czekaj. No, wszystko. O. Ej, teraz ja. Nie to. Nie. 4, 5, 6, 2. What the fuck? Kopaj do 4, 5, 6, 2. Czemu ja mam takie? Bo mam chyba goda włączonego. O ja! Miałem goda włączonego. To dlatego cię bić nie mogłem. Wejdź, bo ja mam 2 serduszka. Ups, coś tu się rozstoliło. A wezmę sobie bloczki. Czego jak ja tutaj wskoczę, to pewnie dednę. 4, 5, 6, 2. Wskakuj do 4, 5, 6. ale ja mam... Daniel, tutaj creeper wybuchł. Ale ja mam mało życia. Poczekaj. Nie wiem, co tu pisało nawet. Poczekaj. A, można rozwalać śnieg chyba. No śnieg można. O, TNT. Mam TNT. Nie wiem do czego. Spoko, to Daj. daj. Jak coś to creeper wybuchł. Łap TNT. No spoko, daj. O, no I mam co tutaj nie, jeszcze masz. napiszę. Dobra, Daniel, to Arek, Lama. Aha. dobra. Jak myślę, to chyba trzeba iść tutaj, nie? Dobra, ale tu jest lawa. Skacz. Mam skakać to? Czekaj, nie. No daj mi przejść. O, łapę. Nie! O, widzę coś, ale dedłem. Nie przechodź. Czekaj, bo dedłem. Dedu. Daj. Czekaj chwilę. Nie tak.
No dobra, no to nie wiem, co mam zrobić teraz. Weź się do mnie, jak coś to tepnij, nie? Mhm. Lama. O, super. Ja też dedłem. Weź O kur, ty już wiem, co trzeba zrobić. to. Chodź. Dobra, to chodź tam, wracamy. Ja wiem, co tam trzeba zrobić już. No co mnie bijesz? No. Czemu nie mogę tu wejść? No ej, ja tu nie mogę wejść. Poczekaj. E, Czekaj, bo bym sobie tego kompasa wziął. Zarąbię ci tutaj. No bo to jest... Dobra, cicho. Dobra, jestem na drugiej stronie. No ja. Dobra, tepaj. Zarąbisty jesteś. Bardzo. No i co tu trzeba zrobić? Tam widziałam taki wózek. O, jestem, ale się palę. Nie, ty masz wózek wejść. O, wreszcie parkour. Czekaj, nie możemy teraz zginąć. No super, ja ginę. No brawo. Ale czekaj, bo tu jest bek. O, No, fajnie, ja tak. przeżyłem. Dobra, gdzie tu się zaczyna? O. Kurde. Będę napalał w spacie, tak jak zawsze. Dobra. Ej, co ty robisz? No co? Ty cheaterze posrany. O, Checkpoint u góry. No to checkpointów się nie otworzy, nie? co to? Otworzyło się już. No przecież ja otworzyłem. Tutaj jest, czekaj, tu jest O lol. traf na odpowiednie. Ale czym? Ja mam też slime bole. Teraz slim bole. Czekaj. No zostaw, ja nagrywam. Dobra, i czekajcie, game moda włączę sobie. Nie chce mi się tego przechodzić. O, fajnie, dźwignia. Nie będę spadał. Dobra. Co? Mogłeś dać jump tu. Dobra. Dobra, gdzie ty jesteś? Aha. O, tutaj. Czekaj, bo tutaj jest O, znajdź dźwignię plus bonus. Dawaj, a, szukamy. No, no, co tu się tak laguje? Dobra, Czekaj, szukamy. nie ma. Znalazłem te cookiesy. No i wszystko zabierasz, nie? Dobra, podzielę się z tobą. Nie ma. Kurde, cookies. Aha, wróciłem się. Dźwignia. Czy to jest dźwignia? Nie. Tak, to jest. No jakie gówno. Ja? Masz dźwignię? Nie mam. Chyba widziałem. Czego? O! A nie. Tutaj. Mam dźwignię, mam. Dobra, chodź. Chodź Tam była skrzynka. Dobra. Wracamy. do tej, do chatki puchatka. Znajdź dźwignię plus bon. Wchodzimy do chatki puchatka. Wow, nie wiem. O, super. Zrobimy sobie to. Dobra. No nie, bo tutaj jeszcze przeczytaj 1, 2, 5. Dobra. Aha,
zapomniałem powiedzieć, że mam nowego skina. Chyba raczej widzimy. Weź, A, masz zapomniałem nowego powiedzieć. skina? Dobra, nie ma. Co jest? Włącz na easy. Daj easy, bo ty masz pewnie harda. Normal. Dobra. O, Ale weź, czekaj, co to może ma lepiej być? checkpointa tu Jakieś zrobić. latające klocki tu są. Może lepiej checkpointa tu zrobić. Weź, tu są Chodź. latające klocki. Weź mi pomóż. Już. Ja ciebie chyba przez przypadek walnąłem, mi się wydaje. Palisz się? No, Nie. paliłem się. Już cię mogę, już tutaj... Weź się odetnę zaraz. To nie dodaj. Zwalamy ich. O kurde, podpaliłeś mnie. Sorry, no ale no, walek cię popadnie, nie? Tu jest tego tyle. Dobra, spoko. Dedłeś? No weź, co to za klocki jakieś? Dobra, robi się tutaj spokojniej. Dobra, ja nagrywam, trochę się. No dobra, weź. Są pewnie te sery giantów. No sorry, że cię walę, ale no jak ty się pojawia w slime. Kurde, te slime takie lagi tu są. No. Gdzie ty tak gadasz? A dobra, ja ci już tu otaję slime. No ja, no bardzo... O, spoko, moje itemki. Nie. Dobra. O, dobra, spoko. I co? No i tutaj są drzwi, ale tutaj nic nie ma. O, dyspenser. O, guziczek, mam guziczek. Leżał tam, więc... Czekaj, bo... No kurde! Poczekaj, zamknę drzwi. Wywal zbroję i miecz do lamu. Dobra. Niech będzie. A dobra, zbroję sobie zostawię. Nie będę wrzucał zbroi. Zbroja za cenną. No i dobra. Na Weź, chwilę skok. jak tu się skacze, jak to jest tyle slajmów? Niech pierwsza osoba jedzie, a za nią od razu druga, bo inaczej będzie inna. Nagrywa. Daniel, chodź tu. Już idę, kurde. Weź go. Gdzie ty jesteś? Tutaj, ale się o sufit walnąłem. Ja pierwszy. Dobra, Siemanko. ty jedziesz za mną od razu. No siemanko, jakiś slime mnie do lawy wepchał jeszcze. No jakie gównie. Stop. O, stop. Wózek ci uciekł, nie? No tam pisało stop. Co stop? Aha. Ja pisałem. Lol. No, koniec? To było dziwne. Nie, chyba tutaj trzeba iść. Możesz wyrzucić miecz, no właśnie widzę. Slajmy. Dobra, ja chyba tu wejdę. Owca walcz z nimi. Dobra, no i co to ma być? A, to drzwi. Dobra, no ty tam nie dojdziemy. Co tutaj jest? O, Enderman. Co tu pisze? Znajdź przejście. Ciekawe gdzie? No tutaj. Nie? Spoko, czekaj. Znajdź przejście. Ale dźwignię trzeba mnie znaleźć jakąś, nie? No co jest? Kurde. Znajdź przejście, znalazłem. Czekaj, bo śnieg można. O kurde, ten klocek do ciebie leci. O, jest, mam. No co ty zrobiłeś? No ja znalazłem dźwignię. Aha. Boże. O, creeper. Jezu. A. Czekaj, bo ja się bić nie umiem. Wjazd na chatę. No tutaj jest przejście.
przejście, nie? No ja Creeper płytkę rozwalił. A mam dźwignię, dobra. Są hard... Zwijaj. Nie, szybko. Creepery są hardkorowskie. Masz, żrej mój glowstone. Dobra, uciekamy. No uciekaj. Mhm, okej. No kurde. Boże. No gdzie to? No jestem... No, ja pierdzielę, weź tu są takie lagi. No, co się dzieje? Ten, No, szkieletor się w ciebie... ej! No, No kurde. gdzie to przejście? Szkieletor. No, Co, z tym klocem? czy ty masz game moda? No. Czekaj, dam sobie zerowego. To jest rąbaną kartkę wybrałem. No co? Tutaj tu wybuchło. A to powinniśmy zjechać tam na górę. Gdzie na górę? No włącz sobie, no i znowu lagi. No dobra. Game mode. No i tutaj jechaliśmy. Chyba nie? No, to jest to wybuchło. A powinniśmy was tutaj. Tutaj, no. Nie jest Dobra, to. tutaj o to da. Wbijamy. Patrz tu. Wbijaj. Myślę, że tam... Już mamy to- tu byliśmy? No, Nie. no i co? Ale to jest jakieś porypane. Czekaj, coś nie Czekaj, to wiem. gdzie my teraz mamy być? Właśnie nie wiem. Tutaj. No jest tutaj jechaliśmy. Aha, tutaj Troszeczkę? teraz chyba z tym piaskiem trzeba taki parkura dawać. Tutaj o. Bez checkpoint. No i tu więcej nic nie ma. No tepaj, bo ja parkura znalazłem. Daniel, tepnij się, bo znalazł to wyjście. Dobra. TP. O, TP Minecraft. No, No i dobra. Tutaj mamy wyjście, nie? Czekaj, wyłączę to. no i po co? Nie wiem skąd to mam, bo... Co to jest? 16 perełek. No i po co mam te perełki? Tam chyba było, o tutaj jest. O, Daniel, masz jedną perełkę albo dwie, żeby tam rzucić. Łap i rzucaj pierwszy, czy ja mam pierwszy? No Minecraft rzucaj, no. Weź wyłącz tego game moda. Game moda wyłączę. Ja, gdzie mi to rzuciło? Czekaj. Tak ma być. Dobra. Ups. Okej. Ja bo ja nie chcę być takim hakerem, rzucaj. Czekaj. O, dobra, No. rzucam. Czy ty już chcesz rzucać? Dobrze. To jest mapy? No, spoko. Trud. Dobra, to by było na tyle. Pożegnaj się, Minecraft Mauler. Nara. Nara! No co ty? Czekaj. Czekajcie chwilę. To ja mam pomysł na fajne zakończenie. O, nuklearka. I pożegnamy was hucznie. Aha. Więc komentujcie, subskrybujcie. No i to chyba by było na tyle, nie? To ma takiego kopa. Tam
Czekaj, chyba. coś rąbło. O, No to nara. no, na razie.